Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Kinintero paginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Lunes, Oktubre 2, 2023, dati na po ti programa Damdamag ni Berto. Dati di bagay ni Robert De La Cruz, kadwa tayo di technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, parit sa bali man na may isang oras, hindi pa nangidanon, kari di bumarbara damdamag, nga mumia po, nga pakaseknan tayo amin na sangapada. Dagiti damag, ngayon tayo talantanen, into nubigat, posible po ti dagdag bawas, adang umina, at damit bumaba. Ngayon para iti parang review ka po dito nga damag. Dakkel dito tapyas, dito gasolina. Idinto nga ti diesel, ngumato iti agaro 40 centavos gagayem kayo kabsat. Ken siyempre, update po kini Bagyo Jenny, gagayem kayo na kakabsat. Okay, ni Presidente Bongbong Marcos, dati napigsa nga mensahe na iti China, kalpasan na, ti panangimandar na po nga may kat ti floating barrier ti Beijing ket ditoy nga adu digiti nakigtot iti nagbalin nga adang ti gobyerno seknan iti detoy ngem adaman sa bali na po nga problema gapot na iti Chinese Coast Guard adaman en digiti impatapaw da po nga rubber boats iti panatag Seoul gagayem ken kakabsat kasta pa pagsasaritaan dito apo dito Socorro Colt dito kulto gagayem ken kakabsat nga balbalin nga dakkel nga issue iti pagilian tayo nga Pilipinas gagayem ken kakabsat ada kita nakalibas kakabsat keta adada ita iti kustudjar ti gobyerno. Idinto nga digiti si senador adadalen da po no mayuswat pa ti may kadwa nga panagdingeg sekna na po iti Socorro ti biyang ti Senado in parwarna na po ti suportana iti panakaipasa ti panakaamendar ti Centenarian Act of 2016 gagayem digiti apo nga centenarian digiti makaabot ti sanga gasut nga tawen gagayem kay kaabsat adari kita agbaliw or maamendaran sa bali pa nga na damag po may isang Pinay OFW natay babayan iti pan nakabagkubagkong na ijay Saudi Arabia kakabsat ken gagayem digiti damdamag po nga amumi nga pakasiknan tayo amin sa pada ken panginpormarmi kada kayo amin digito tampok para iti may isang oras nga panangkidanon ti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya. Pamilya, halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan.
Daituyen tinururay di gisem kaniti daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati pa nakaisubliti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kaniti empleyado. Malaksi iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayang kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko iti kadaanan aging ganin iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, dan sa nga pulukit siyam nga minutos kalpasan, ti orsayong alas 12. Okay, tinati kung daway po, mga latay ti latest, manibo na po iti pag-asa. Inline na po ka ti Bagyo Jenny. Gaputan ni Bagyo Jenny, pimigsa. Daa po diti kapigsa, kapigis ti angin nga 120 kilometers per hour. Gagiyem kay kabsata. Ken pasaray pumigsa po, umabot iti 150 kilometers per hour. Gagiyem kay nakabsata adadang marikna ti epekto ni Bagyo Jenny iti parte ti Cagayan gagiyem kay kabsata. Okay, manipo na po ti pag-asa mga latiw apo kaditi update ti nasaong bagyo tapno mainformaran tayo amin na sa pada. Magandang umaga po ng Lunes sa inyong lahat at narito yung latest update natin sa bagyong si Jenny na lumakas na nga at naging isang ganap na typhoon category. At sa ngayon, ang huling lokasyon ng bagyong Jenny ay nasa 655 kilometers silangan ng Apari sa lalawigan ng Cagayan. Taglay niya ngayong pinakamalakas na hangin na 120 kilometers per hour. Kaya ngayon ay nasa typhoon category na siya. At pagbugso na sa 150 kilometers per hour. Ang pagkilos ho nito ay pahilagang kanluran sa bilis na 10 kilometers per hour. Para ma-imagine ho natin kung ano ibig sabihin ng 120 kilometers per hour, kung sakaling ito ay tatama sa lupa hanggang signal number 4, yung itataas natin na tropical cyclone signal. At sa ngayon naman, base sa pinakahuling track natin na hindi pa naman natin ito inaasahang tatama sa anumang direktang epekto o tatama yung mata nito sa anumang bahagi ng ating bansa. Patuloy pa rin yung pag-iral ng southwest monsoon at ito magdadala ho, itong hangin habagat na magdadala ng mga pag-ulan, partikular na sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon, gayon din dito sa may bahagi ng Visayas at Zamboanga Peninsula. Sa nalabing bahagi ho ng ating bansa, inaasahan natin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Narito ho yung ating latest track ng bagyong si Jenny. Makikita ho natin sa ating track. Una po, ipapaliwanag ko, ito hong parang lumalaki o cone shape. Ito ay tinatawag na forecast confidence cone. Ibig sabihin, sa mga susunod na araw, ito hong nakita nyo, ito ho yung track niya. Yung sentro ho ng track o yung mismong mata ng bagyo, posibleng matagpuan either ho dito sa may pinaka-northern part ng Taiwan o hanggang dito sa may Batanes. Habang tumatagal ho kasi, itong ating forecast confidence cone ay lumalawak dahil po pwede hong magbago yung mata o yung sentro kung saan pupunta ho yung sentro ng mata ng bagyo. So ipapaliwanag ko po, hindi ho lumalaki yung sentro ng bagyo. Ang lumalaki ho yung lugar kung saan maaring makita yung mata ng bagyo sa mga susunod na araw. Kaya lagi ho tayong tumutok sa pag-asa upang makita ho natin yung ating mga latest update kung nasaan na yung inaasahang magiging sentro ng mata ng bagyo. Mamayang hapon nga ho, inaasahan natin nasa 580 kilometers na ho silangan ng Akalayan. Habang bukas, sa 420 kilometers silangan ng Basco, yung sentro ng mata ng bagyo. At 330 kilometers naman pag-araw ho ng Martes, yung sentro ng mata ng bagyo. Sa ngayon nga, hindi pa natin nakikita or maliit ho yung chance sa ngayon na tumama sa kalupaan ng Batanes. Maliban na lamang kung ito ay kikilos ho patimog. Ang nakikita ho natin, araw ng Huwebes, tatama
yung mata ng bagyong si Jenny dito sa may southern part ng Taiwan. At bandang madaling araw ng Biyernes, nasa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility. At sa ngayon nga, dahil ho sa bagyong Jenny, inaasahan naman natin o nagtaas ho tayo ng tropical cyclone wind signal. Ito yung hangin na maaaring asahan, partikular na di sa may bahagi ng Batanes, Babuyan Islands, silangang bahagi ng mainland Cagayan, mga bayan ho yan ng Santa Ana, Gonzaga, Bugay, Santa Teresita, Lalo, Bagao, Gataran at Peña Blanca. Gayon din ho sa silangang bahagi ng Isabela, Maconacon, Dibilacan, at Palanan. Kapag may tropical cyclone wind signal number 1 tayo, hanggang sa susunod na 36 na oras, ay maaari tayong makaranas ng mga malalakas na hangin, posible din medyo maulap ang kalangitan at may chance din ng mga pag-ulan. Pero po, posible rin naman na medyo maaraw pa yung panahon dahil nga mangyayari pa lamang, kaya ho siya tinawag na warning. So sa mga lugar ho na ito, wag ho kayong magulat kung hindi pa ganun kalakas yung hangin kasi mararanasan pa lamang siya. Kaya dapat maghanda po tayo sa mga sandaling ito na kung saan nga maaring makaapekto itong bagyong Jenny, particular na sa extreme northern Luzon. Samantala, ito yung natin inaasahang magiging lagay ng panahon sa araw na ito. Itong silangang bahagi ng Luzon, kasama na yung Cagayan, Isabela, Aurora, Bicol Region, inaasahan natin yung malaking tsansa ng mga pag-ulan, gayon din dito sa may bahagi ng Mimaropa. Dulot ho yan ng epekto ng trough o extension ng bagyong Jenny at ng hanging habagat kasi pinalalakas ho ng bagyong Jenny yung hanging habagat na magdadala ho ng maulap na kalangitan. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na dyan of course yung Metro Manila, inaasahan ho natin medyo maulap, posibleng bagyang maulap hanggang sa maulap yung kalangitan at posible pa rin yung mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Kaya mainam ho, magdala pa rin tayo ng mga pananggalang sa ulan. Sa mga sunod na araw, inaasahan natin itong kanlurang bahagi ho ng Central Luzon, Bataan, Zambales, Calabarzon, posibleng maging maulap din yung kalangitan dahil nga palalakasin pa rin yung hanging habagat. Yung agwat ng temperatura sa Lawag, 26 to 32, sa Baguio, 17 to 25, sa Tuguegarao, 25 to 31, sa Kamaynilan hanggang 31 degrees Celsius, sa Tagaytay hanggang 30, sa Legazpi hanggang 31 degrees Celsius, dito sa Calayan Islands hanggang 32 degrees Celsius, sa Puerto Princesa ay hanggang 32 degrees Celsius ang inaasahang temperatura. Samantala, dito tayo sa bahagi ng Kabisayaan, malaking bahagi ng Visayas ay makararanas ng maulap na kalangitan at malaking tsansa ng mga pag-ulan, dulot nga rin ho yan ng hanging habagat at yung extension na rin o trough ng bagyong si Jenny. Agwat ng temperatura sa Iloilo ay mula 25 to 32, sa Cebu ay 26 to 32, habang sa Tacloban 27 to 33 degrees Celsius. Sa Zamboanga Peninsula, posible pa rin ho ang maulap na kalangitan dulot ng habagat, habang sa lalabing bahagi ho ng Mindanao ay mga isolated rain showers and thunderstorms naman na maranasan sa araw na ito. Agwat ng temperatura sa Zamboanga 25 to 32, sa Cagayan de Oro 26 to 32, habang sa Davao ay 26 to 32 degrees Celsius. Samantala ho, ngayong araw, may mga tsansa ng posibleng malalakas na mga pag-ulan, katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan sa Occidental Mindoro, hilagang bahagi ng Palawan at Western Visayas, dulot ho yan ng hanging habagat na pinalalakas ho ni Typhoon Jenny. Bukas naman, yung bahagi ng Batanes, Babuyan Islands at hilagang bahagi ng mainland Cagayan, posibleng medyo maulan dulot ng bagyong Jenny. Habagat naman ang magpapaulan dito sa Occidental Mindoro, northern portion ng Palawan, posible no sa ilang bahagi ng Bataan at ng Zambales. At posible ho, dito sa mga lugar kung saan ho posibleng magkaroon ng malalakas sa mga pag-ulan, ang mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa, kaya iba yung pag-iingat ho, lalo na doon sa mga lugar na prone dito sa mga pagbaha, yung malaki yung tsansa ng mga pagbaha, lalo na kapag mga steep slope o masyadong matatarik na mga lugar at saka medyo mabababang mga bahagi ng mga bayan o lalawigan na binanggit ho natin. Samantala, posible rin yung mga bugso ng hangin dulot ho ng southwest monsoon sa ilang bahagi ng Mimaropa, malaking bahagi ng Mimaropa, Western Visayas at Bicol Region sa araw na ito, habang bukas sa Kamaynilaan, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, dulot din ng hangin habagat, posible hong may mga pagbugso tayo ng hangin. Nagtaas din ho tayo ng gale warning dito sa may Batanes at Babuyan Islands. Inaasahan kasi natin na magiging maalon yung karagatan habang papalapit itong bagyong Jenny. Papalapit ho dito sa may extreme northern Luzon. Delikado pong maglayag yung mga maliit na sakyang pandagat at maliliit na mga bangka dito sa bahaging ng ating bansa sa may extreme northern Luzon, dulot nga ng malalakas na pag-alon ng karagatan. Samantala ho, patuloy tayong nagpapaalaala na lagi po tayong tumutok sa mga update ng Pag-asa. Naglalabas po tayo ng Tropical Cyclone Bulletin every 6 hours. Susunod ho, every
6 hours, so mamayang alas 11, meron tayong another update at yung mga weather advisories para sa habagat, maglalabas po tayo mamayang alas 5 ng hapon. Samantala ho, or mamaya pong alas 11 ng umaga, meron po tayong weather advisories at meron din tayong mga thunderstorm advisory at heavy rainfall warning na ipinalalabas ng ating iba't ibang mga regional services division. Dito nyo malalaman kung saan magkakaroon ng mga thunderstorms, gaano katagal at gaano kalawak. At makikita ho ito sa iba't ibang mga social media platforms ng Pag-asa, dito sa X, sa Facebook, sa YouTube at sa ating website pag-asa.dost.gov.ph. Okay, so diyan po the latest from Pag-asa, gagawin kayo na kaabsat. So yung 120 kilometers per hour, possible po nga umabot iti signal number 4. No pay awan pa iti marik natayo dito probinsya tayong Ilocos Norte, kaabsat king gigiem, kas nangiganyo, gut-gutiguten ni Jenny ti habagat. Nga mabali namang itunda apo itudo, itay bigat nagtudo ti nakapigpigsan, upay apagbitlaeng marik na apo ti kadakkel ti volume ti danom nga inbuyat ti nasaong nga tudo gagayem kay kabsat may saka diti hassle dito kada tayo dito Ilocos Norte more especially Lawag and eastern part akindaya nga paset ti probinsya te nga Ilocos Norte adutan di kita mangrugi nga agani aggapas gagayem ken kabsat ti problema tata no matudwan digito saan da nga maibilag maperdi. Ti pangnamnamaan ti gobyerno gagayem ken kabsat tapno bumaba ti presyo ti irik wenno bagas ket daytoy harvest season panaggaani panaggapas wenno kabsat ken gagayem ket no kastoy abot ti mapasamak dakkel pa iti tendensya na nga maperdi di kitay pagay nga mabalinen na po nga saksaken mabalinen nga apiten di kitay pada nga manalon gagayem ken kabsat iso nga advice apo kaditi manalon nga pada masapula po nga manyempo tayo sa bagay tatan dati ti pagpintasan na gagayem ken kabsat nga dari kitay agricultural machineries kasla kuma diti harvester nga di trabaho ti masangapulo nga tao ti let's say 2 to 3 days trabahuan laeng within 1 hour di maysa nga harvester gagayem ken kabsat iso nga DJ ti bentahe angem no ori maapit ni harvester no agtataruptop ti tudo agsasaruno posible apo nga maperdi metla di tahan na maibilag masapula po isong ada diti solar dryer ada diti makinarya nga diti ket mang bilag mang paanan mang patangken kadi irik gagayem ken kabsat so dapat tiyempuan digitay manalon nga aganin kadi kitay pagay da gagayem ken kaabsat di kita met ada iti coastal areas especially ito mamyanan manipod pagudpod Banggi, Burgos, Pasukin, Bacara ito agingad to'y lawag nangigyumet apo ada gale warning no pa iti may bagbanga pagpigsaan na nangatot alon di partes ti Cagayan santeng ammo apo no dakay dita teng nga tabaybay amanganta napigpigsa dita ket may ipang kayo iti alanganin gagayem ken kabsat dingken de apo iti balaag ti gobyerno especially ti DOST Pag-asa wenno Pag-asa DOST nga pagkapuan apo digitay balaag kada tayo seknan apo iti tiyempo wenno panawen kabsat ken gigiem okay deti peti may sa kaditi dakes napinta sa damag kun akumangi madalata dakes na kinumpirmaren na po diti oil price wenno diti oil companies ti oil price adjustment nga posible apo nga may patong palmanen into nubigat aldaw ti Martes base kaditi anunsyo di kumpanya ti langis bumaba deti napintas bumaba iti 2 pesos ti kada litro ti gasolina. So both unleaded ken diti may sabay nga klase ti gasolina gagiyem ken kaabsat idinto nga adamet pa nagbaba ti kerosene iti 50 nga sentimos ngem iti diesel gagiyem ken kaabsat
ang umato dito iti 40 centimos iti kada litro. Sanmet kit di unay nga dakkel po iti 40 centavos kumpara ka iti mununa more than 2 pesos, less than 2 pesos nga paka gagayem ken kabsat So di kitay riding di kitay aday ti biyang ti transportasyon, especially taxi, tricycle, gapot na dito apo kaadwan nga ususaren da apo wenno ti talaga nga ususaren dito motorsiklo is gasolina gagayem ken kabsat to include taxi adda dito rimwar nga kotse idi nga aramidin da nga taxi nga dito ket diesel ngem saan nga nagbayag kakabsat ken gagayem nga nag-hire dito nga diesel ti ususaren na angin tata saan meten nga maki halos agpadan ti diesel ken kastameten iti biyang ti gasolina lalo tatta 2 pesos dito matapyas wenno maikat iti biyang ti gasolina gagayem ken kabsat idinto nga umato ti diesel iti 40 centavos kakabsat ken gagayem so dakkel man na po ti agbalin nga epektuna iti biyang di kitay adda iti transport sector aglalo di kitay agus usar iti diesel gagayem ken kabsat di kitay tricycle kada taxi medyo mapalagaanan data bumaba iti 2 pesos and 2 pesos ti kada litro ti gasolina. Okay, kasangmanan niya tuloy tayo. Mapantay ito apo kada iti napapatay manen nga OFW di Saudi Arabia gagayem kabsat agyaman tayo kada isong maganad. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am Evelyn Pablo Acosta, Manibo di Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you, Mr. Onofre Durupan, Manibo di Wayanay, Hawaii. Mr. Elvis and Elvis Panabang and Mercy Panabang, Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo kung Honorable Sanggunian Bayan Member, Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Pagyaman tayo ti TMT Construction Company, iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Lao da po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Kakabsat ken gagiyem. Manipod pan nakaplano. Agingga nga malpas ti kayo patakdere na pasdek. Agserbi ka na kayo si pupudno ti TMT Construction Company. Babayan ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan. Kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much po Gadlawin, Carvas Air Conditioning Service Center, nga masarakan na po di Balintawak Street, Lawag City, dati likod ti Kapitolyo Provincial, ti Serkan, di Balintawak Street. Adaan na po kariti ang kakalaing aircon technicians, tapnornusen dati problema, ti aircon, ti anyaman, a klase, ti lugan. Ti Pugadlawin, Carvas Air Conditioning Service Center, di Balintawak Street, Lawag City, kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Dr. Alan Tailan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarigrig na inyo apo di Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Tailan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at dakkel tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert.
Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan niya tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket day panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta ad-adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, ibaybayag, no itantantan, ting kayo pa nagpa-check up, no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagdingig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakelmet latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Okay, dan upatapulo ket 20 minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12 papagayam. Ya? May isang agtawin ti 30 ket 2 nga OFW, Pinay OFW, ti nabirukan nga maysan abangkay wenno natayen dito iti Saudi Arabia. Sigon iti Overseas Workers Welfare Administration wenno OWA Administrator Arnel Ignacio, agtultuloy pa lang ti investigasyon iti papatay ti biktima nga ni Marjoret Garcia nga dito iti taga San Jacinto iti probinsya ti Pangasinan gagiyem kay Kabsat. Base abo ti report di kakadwa ti OFW iti Saudi Arabia, ti biktima kay timawag wano timawag kadagiti ay timawag dito ka anak dito kabagyan ni Garcia di September 27 wano September 27 tapno ipakaamuda ti pasamak iti dito biktima dito gagayem dito biktima tinawagan da apo dito kakabagyan ti biktima gagayem kay kabsat inpetting met ti katugangan ti biktima nga ni Marcelita Garcia nga saan da nga ammo no anya ti agpaypayso nga nakatayan ni Marjoret ngem addan di kita informasyon nga tinasao nga ni Marjoret ti OFW nga natay ket natay babaen iti pan nakabagkubagkong na gagiyem kay kamsat segun met iti asawa ti biktima nga ni Tito September 15 idi naudi nga nakasarita na ti asawa na gagiyem kay kabsat ngem nagparik na kengkuana ti saan nga umiso wenno dake sa pasama kiti asawa na idi saan nan nga matawagan pay detoy after September 15 naamuan nga idi 2021 ti panagturong ni Marjoret di Saudi Arabia detoy ket tapno mapanagtrabaho ket makaurnong para iti makaurnong para iti detoy pamilyana
ken manamnama ko mga agawid iti daytoy nga bulan ti Oktubre. So September 20 September 15 naudi nga pa nagsarita da ken nilakay na agururay nilakay nan kada iti bulan ti Oktubre. Ngem kadigdisim marunon nga aldaw saan na metten nga makontakpay ti daksang gasat nga asawa na. Nagpanawagan ti lalaki nga Garcia nga ni Tito iti biyang ti gobyerno nga matulungan ti pamilya na tapno mayawid nga insigida ti bangkay ti asawa na ken maipaayan kuma iti hustisya. Sus Maria Josep. Deti kaso Jikwait, deti Jollibee Ranara, gagiyem keng kabsata, adan ti pan nakakonviktar di amo na nga maibagbaga nga nakinaramid iti pan nakapapatay da gagiyem keng kabsat at daman sa balin Saudi Arabia manen kabsat keng gagiyem. Oy, happy watching ken Mr. Hill Paraiso dita probinsya ti Cagayan, particular po iti Apari. Thank you very much for watching my friend Hill Paraiso dita Apari Cagayan. Okay? So kaano po nga malpas na ito amuyo kada ito'y nga alaldaw gagayim ken kaabsat adda di kita'y napintas nga bunga ti ipapan di kita'y kadaraan tayo nga mapan nagtrabaho di balasyo tao gaputan ukit kitain tayo apo saan tayo nga mailinged nga ti contribution da iti ekonomiya dakkel unay gagayim ken kaabsat bilyones ti remittances da apo dito'y pagilyan tayo nga Pilipinas digito'y nga OFWs billions kakabsat ken gigiyem isuda ti maysa kadigiti kadakkelan nga paggapgapuan apo iti resources pundo nga sumrek iti pagilyan tayo nga Pilipinas. Saan pa nga basta-basta pundo? Dollars ti kaadwan na apo foreign currencies ti kaadwan na wenno digiti may ipawpawit kadagiti kaabagyan da kapamilyada iti kabukbukudan te nga pagilyan manipod kadakwada digiti nga rod digiti may bilang nga banwar gagiyem ken kaabsat angem ti na pagdaksan na adumet ten kadakwada diti mapaspasa adumet digiti nakapila apo iti dusa nga patay bitay nga OFWs nga adda kaditi sa bali nga nasyon kakabsat ken gigiyem nga mabali na po nga mangitunda nga si bibiyag da nga napan ngem bangkay dan nga sumangpet kakabsat ken gigiyem no kas pagarigan aside apo kadigitoy nga mapaspasama addad ta digiti maitapwa ka mamaltrato mamalmalo maplansat rupa na di mapakpakan awan sarday ti panagtrabaho na halos 24 oras nga agtrabaho madi masuswelduan apo digiti tsaka mo no kasano apo nga sugalen ti gobyerno wenno sulbaren ti gobyerno digiti nga mapaspasamak ka digiti nga kadaraan tayo nga mapan ag sakripisyo iti balasyo tao gapu ti kaawan ti mabali na serkanda nga pagtrabahuan kapit sa patalim uray adot ibagbagam di ka mapan dita adda na papatay dita adda na rames dita di ka mapan gaputa adu di kitay napan iti balasyo tao nga asawa lalaki asawa babae sabalit inaramid di ti asawa da di makapanaw dan nabaybayan di kiti anak da sayang ti banlugan naglingitan di balasyo tao gaputa linustay laeng di kiti kapamilyada awan nagbanbanagan na naminwalo nga gimatang ti tricycle gimatang ti baka gimatang mailako na maisugal na maipan na nightlife gagigim kay kapsa di kiti balay pagliliwan yung mga ganon adulat ta po ti mapan amo yung nagbalin nga busy di kiti pangbisinaan ti gobyerno gagiyem kapsa tapno naggibalin da busy tapno makaala na kaditi dokumento special pasaporte dagito Pilipinos tapno makapanda po ijay balasyo tao after nga mangkonfirmar kaditi pan nakapapatay ni Marjoret Garcia gagiyem kay kabsata adamit ten konfirmasyon manipod po ti Department of Migrant Workers barong ahensya ti gobyerno nga nabukel nga deti apo ti nakaipakumitan
ti nakasalwad, nakakita ti seguridad dagiti migrant workers when overseas Filipino workers. Tatapo, adamit konfirmasyon ti DMW when no Department of Migrant Workers ti panakapapatay ti Filipino overseas worker nga ni Marjoret Garcia. Deto'y ket kalpasan nga nakita ti bangkay, tinapapatay nga Pilipina nga adda digiti bagkong iti bagina gagiyem ken kamsat. Ang pasigurado met ti Department of Migrant Workers tinsigida nga repatriation wenno pan nakayawid ti bangkay ni Garcia. Tututukan pa ti Migrant Workers Office ijay Al-Kubar, Saudi Arabia. Agigiyem ken kamsat ken Overseas Workers Welfare Administration ti naka-investigar, ti nakapapatay ti nasao nga OFW gigiyem ken kamsat. So from OWA nakonfirmaran meten ti Department of Migrant Workers ti nakapapatay apo detoy OFW di Saudi Arabia nga ni Marjoret Garcia. Ti saludsod kaano nga agsardeng apo ti nakamalmaltrato agingga pam nakapapatay dagiti Filipinos nga mapmapan iti balasiw tao. Daytoyen tinururay di nagisem kanilidaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden da ti panakaisubli ti husto alang ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayang kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, 8 minutos pa iti nabati abo sakbay ti oras tayo nga alauna, detimet kulto nga sukuro, gagigim kay kabsat nga dadi kitay may bagbaga po nga panagsalungasing na especially human rights, panaka
hold digiti miyembros gigim kabsat base apo kaditi inyo swat ti Senado nga investigasyon na gagiyem kay kabsat. Tatapo ada dati report manipod kay ni Senator Risa Ontiveros nga dati ko estudyar ti Interagency Council Against Trafficking digiti siyam nga minor ti edad nga dati nga miyembro dati nga grupo ken naglibas manipod di kadeti Socorro Bayanihan Services Incorporated wenno SBSI gigiyem kay absat nga kas panangiladawan ti senador ket may sa detoy cult maliban wenno malaksid nga minor dito nga aday ti kustudyara wenno aday ti kustudyara ti task force idadolwan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remolla malaksid ka ditay minors at dapay ditay nataingan na mangnamnama met ti senadura nga mairakurak ti panagsalungasing panagabuso ti Socorro gagiyem kay kabsat detoy Socorro Bayanihan Services Incorporated, Socorro Bayanihan Services Incorporated, SBSI leader, nga deto'y ket maibaga, digiti dati nga miyembros ti kinapudno, kas maininaw po dito sumaruno, nga panagdingeg iti Senado, gagiyem kay kabsat, ken makitinulong, dagitoy nga testimonya, dagitay dati nga resource person, imunan, nga naglikudan ti Socorro SBSI leader J. Renza Kilario nga naawagan iti leader ti kulto kas Senior Aguila dagitay aligasyon dagiti miyembros da adapi diti natay apo nga ama nga saan dan niya impakpakita ken di na pinalubusan na gagayem ken kaabsat nga mapaagasan kaputa kinunana siyak laengen ti mga gas ko na dito Senior Aguila gagihip ken kakabsat iso nga dito ti Mesa kadigitay ibagbagada nga problema iti dito nasao nga kulto gagayem ken kakabsat tatapo ada dito panang adal ti Senado no mayuswat ti sumaruno nga kapanagdingeg po maipanggep kadetoy Socorro Bayanihan Services Incorporated gagayem ken kaabsat kita ente apo no ananto ti pagbalinan na kaputa siguna po kini Senator Ronald Bato de la Rosa adalenda no may tuloy ti panakayuswat ti may kadwa nga panagdingeg ti Public Order at Women's Committee Women's Committee ti Socorro Surigao del Norte may naigdi isyo nga adapay Siabu Laboratory panakaabuso di ububing panang salungasing ti kaskunay tayo human rights ti Socorro Bayanihan Services Incorporated amuyo ni Senior Aguila ada DJ nagbalin pa nga aligasyon ken kuana iti Senado nga kasaren na di ububing 12 years old aging gana ti 14 years old ket no ni ubing saan na nga kayat ti makinaig kadiji asawa na gabut awan ti awan ti relasyon nga bukal basta kasaren na lateda ungtan na ida wenno pangtaan na ida gagayem ken kaabsat agingga nga agkarida nga pabusuyan dan ni lalaki nga mangikot kadakwada adapay digiti ay sexual assault sexual kuaken kuana gagayem kamsat segun pay ken ni De La Rosa target dati mangyuswat ti may kadwa pa nagdingeg wen investigasyon iti sumaruno nga lawas ngem kit kita dati schedule ti budget hearings gigiyem kamsat ken uray iti akingato nga balay pagpandayan linteg gaputa na ka-session break ti Kongreso kaya nagtultuloy pa ilaing ti panagdingig iti pundo dagiti ahensyas ti gobyerno dagiti pundo for 2024 inrakurak ni Senador De La Rosa nga kasangwanan niya makapagdesisyon da ket kasarita da nga umuna digiti miyembros no umanamong metlaeng digito nga mapan ejay sitio kapihan babaen ti panangidaulo ni J. Renza Kilario diti Senior Aguila gagiyem ken kabsat
may palagip nga dinakamat ni De La Rosa nga yuswat dati sumuruno nga panagdingeg may naigdi dito nga kulto iti mismo nga lugar ni Senyor Aguila ijay Surigao del Norte. Idi mapaayaban ni Senyor Aguila gagiyem kay kabsat imunan niya kinid daw na nga ijay ti pag ano anda pakayuswatan ti hearing gagiyem kay kabsat so mayuswat da iti panagdingeg gaputa dito nga kalikagom nagastos gapo iti dakkel nga pasahe tapno laeng tumaod wenno agparang digiti testigo nupay kasta saan met nga maamak ti senador iti seguridad no matuloy ti sukuro nga wenno sukuro hearing nga tagaput addamet ti Philippine Army ken ti Philippine National Police nga mabalin ang mga paay ti seguridad iti nasao lugar ayun gagiyem ken kabsat di apo ti latest iti dito sukuro kulto gagiyem ken kakabsat isu nga medyo narigat apo dito sitwasyon ti biang ti Senado no pe amuyo adu digiti mangkung kontener ti Senado gaputa nakadado digiti isuswat da panagdingeg road rage di ba ano da pay gagiyem agkirhiring dapay ti kaado ti mabalin nga trabahuan da apay nga digitapay lang kunada gagiyem kay kamsat ngem maamuyo para kanyak especially diti palpak nga operasyon ti Philippine National Police awan makaituri da po nga ngisiwalat mangiparwar kadigit joy nga aramid digitoy no saan da po nga uno saan nga ti biang ti Senado gagiyem ken kabsat isu nga no pay adu digiti mangkondenar nga saan ko mga digita ti obrada kakabsat ken gagiyem anapay nga rod ket isuda ti addaan ti kabalinan kita nyo da Senador Bato digiti ko congressman na po nga mangkirog-kirog ka digiti pulis nga ijay makita mo na po no agsasao ti kinapudno wenno saan digitay nasao po nga anan mainvestigar especially ti issue digiti kapulisan nakadidilaw gagayim kay kamsat adapay digiti standard operational procedure nga kitkitain digiti si senador nga digiti ket saan nga umiso nga aramid dapat digiti panangilawlawag dan no anya ti talaga nga kayat nga sa ti bypass operation gigiyem kay kamsat takulto adubay kakabsat keng gigiyem digiti siwalat da nga ditay maamamwan kadigitay investigasyon digiti maseknan kakabsat keng gigiyem ijay lower house iti upper house duwa nga balay pagpandayan linteg nakabukbukali sapo nga maamuan tayo masursurwan tayo pay no anang agpaiso digiti isla ka mo deta talagang operasyon para iti makungkunang baybas search warrant gigiyem keng kabsat kitain nyo digitay reklamo tayo dito isudat rumrumor sa dya isudat ko questionaran tibiyang ti kongreso gigiyem keng kabsat nga datay ditoy no questionaran tayo digitay pulis apay kastoy tinaramid yo awan pay testigo awam met naaramid nga naaramid nga baybas basta tiningel dak kinapkapan dak awan ti baybas sadanto parwaren at the mark money kakabsat keng gigiyem amo tayo ay digitay no question na ram ni pulis at sumbat na kita-kita na lang tayo sa korte kunada digiti po pulis gigiyem kakabsat basag ang pula digiti pulis ado digiti na iramraman na pulis isudat agikikot ti ado ang may pawila druga digiti operasyon da saan nyo umiso ti procedure standard operational procedure so nga no siyak lang nga may saapo ited tayo ti waya tangay in aid of legislation and at the same time mainformaran tayo apo kadigitay irregularidad nga maararamid seknan kadigito nga kaslapo kaditi maininaw man na panakayuswat ti may kadwa nga hearing apo para iti detoy kulto nga Sukuro Bayanihan Services Incorporated nga idadauluan detoy Senyor Aguila kakabsat ken gagayem nga adun apo digitay na isiwalat
adun digiti na iparwar nga aramiden na nga di umiso, especially kaditi minor de edad, ken saan nga minor de edad, kang runan na apo ti pan nakasalsalungasing ti kalintigan pantao or human rights kadito. So ano siya, pabura ka po kadito nga aramiden ti biyang ti Senado ken ti House of Representatives nga panag-investigar aglalalo apo digito nakadagdagsen nga mapaspasamak kadagiti agbalbalin nga biktima kadagiti saan nga umiso nga operasyon, saan nga umiso apo nga aramid digiti otoridad ken uray saan nga otoridad nga kas kadito na maipagpabasolita ken ni Senior Aguila iti Socorro Bayanihan Services Incorporated. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras ito dito yung malem para iti programa ito yung damdamag ni Berto. Dito iti bagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti Technical Control, SK Chairman, Maki Paulino Agustin. Ibatimin, tinatalinaay nga malem ti Lunes, agyamang kamting kay panagdingeg, kening kay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan di paspasama kinibugod kayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag wino paspasamak. Di sumbat di agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom di dumili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pammalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na hala nga may nga biag it can save up to 4 lives. Imagine there are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edidati nga paragtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti na kapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyo hindi lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive
ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makagkagatilan mo nga mabaling nga da dengue kadakwada ng nabigsadan, nagurigor, andamit nga makarik na timadi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, ket tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo, ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugut tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Pinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasay masugat. Ti napalabas. Ti Lunes, Oktubre 2, 2023. Dari di programa Ti Napalabas. Ibagay mo ni Robert de la Cruz kadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnawisan ta kayo kadanggay mi ti deti nga malem parit sa balimanen niya surat nga ti padayawan niya ibasa. Surat nga nakay palaunan. Ti Napalabas iti biyag kenayan. Rugyan na lukiben, ken basaen ti surat, ngayon tayo tampo kiti dito nga mali, magyaman tayo ka rito sumaganad. Pagyamanan tayo ti Pugad Lawin, Carbas and Conditioning Service Center, nga masarakan ni Balintawak Street, Lawag City.
Adanda ka riti nalalaing nga aircon technicians, tapnornosen da ti problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinmatmatunan ni Engineer Neil Jose. Dr. Alan Thailand, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Dadarikrik na yun yung ibagiyo, ket yung ay konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. TMT Construction Company nga masarakan iti barangay number 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kayat yung nga maiserbida kada kayo, manikot pa nakaplano, agingga nga malpas ti kayat yung patakdere na pasdek, agserbi nga si Pugudno. TMT Construction Company, iti 48A, Kabungaan, North Lawag City, babenti pa ng imaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po iti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, iti barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, Wayanay, Hawaii. Hawaii kada Mr. Elvis Panabang ken ni Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Pagyaman tayo ni Honorable Sangguniang Bayan Member Honorable Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Ken ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Dahituyen tinururay di gigisem ka di daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration, manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alanga ti lugan nyo, manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kandidat nga trabaho, manipod ka di empleyado. Malaksi ti data, ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo, iti na yung kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod iti kadaanan, aginggan iti kabarwangan na modelo, inda atensyonan. Narod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan.
kablawan kapagayam ko itinaga sa tamalem mo. Kastamit din diri so amin yagbuy-buya ag dingdingeg. Iti daytoy nga programa. Naawis akmet tapno umayak makipagpaset. Ket ditoy nga ibulos ko tilagip tinapalapas ko. Ditoy nga ipaset ko iti daytoy nga programa. Barbareng iti maminsan ngenak pa ng lagip. Ket makisayan dagin siya. Tuok nirik na. Tunggal umapay ni lagip. Iti saan niya napintas ang napalabas. Wen kabsat ko. Adtuya kita pagayam mo nga Darwin. Nga umay iti programa. Tapnon ti kasta makipagpaseta. Gapo iti arig na bangungot nga napalabas iti biyag ko. Tinapalabas ko sublianan tamanong iti agtawenak iti 10 ketupat. Iti tatawen ko adda kuman iti 2nd year high school. Ngem gapu iti rigat ti biag ken kinaulilak iti ina. Saan ko nga naituloy ti panagada? Ulila akiti ina gaputadwa kanulaeng titawin ko, edi pumusay ti inak, gapo iti alta presyon, wenno pan nakaatake ako natayo. Edi makariingak wenno mariingak ti lubong. Dituyen nga ti amak, tinagbalin niya kas ina, ken isupayen ti amak. Gapo iti akasta nga sitwasyon mi Manong Robert, nasapa nga nasursurok dagiti aramid wenno trabaho. Aramid iti uneg ti balay gaputa maasyanak met iti amak. Ngano aggapo iti taltalon ket isupay laeng ti agistimar. Amin nga trabaho pakaramanan metten ti trabaho ni tatang. Tultulungak ti trabaho na iti kataltalunan. Sa 10 ketupat. Agnanaid kami iti probinsya ti Cagayan. Taga Biskaya ti amak ngem ne kamang iti Cagayan. Nga dito'y metenti nangaramidan na iti basit nga kalapaw nga nagnaedanda iti pimusay nga inak. Ken ditangan na kaya na ditangan na yanaka. Ngem dagsanggasat ta saan niya naabutan ti umuna nga puot ko iti lubong. Asi bibiyag pa'y ti inak Manong Robert. Malaksin iti panagtalon kabsat na irugin ni tatang ti sangkabasita negosyo. Daytoy ket ti umay na dita probinsya ti Norte wenno Ilocos Norte. Tapno agangkat kaditi nagduduma nga produkto manipod ti pagtatalunan. Kang runaan na ditan ti produkto digiti Ilocano a basi. Arak ti basi, tagapulot, palinang, pakaramanan pa'y digiti natnateng. Kaya nadapay digiti produkto nga asin, nga agkapukano iti ili ti pasukin. Nga isang pet na iti probinsya ti Cagayan, wenno ili mi dito'y Cagayan. Ket dito ito nga umay gatangen digiti Karuba. No saan mapan na isursur wenno mapan na i-deliver. Ket no kasta nga aramid na digitoy, siyak nga rut ti mapusgan nga mangimaneher di sabali pa pagsapulan. Tibiyang ti pagtatalunan.
No umay di tanurte ni tatang agdwa nga aldaw wenno agtallo nga aldaw manong Robert. Kasta ti biyang ti pangalaan mi ti agserbi ka na kami. Nakaumanay met no pay narigat ti sitwasyon mi nga pangsupusok mi wenno pangsuilpo mi ti angis mi. E ti masapulan mi tatang wenno maganansya na kadigidi nga kalaset ti mapan na ilako. Wenno umay na angkaten di ta Ilocos Norte kang runaan na ti syudad ti Lawag manong ko. Inibisa ang nalanang ligat, sumangpet wano simmangpet ti amak. Kasdat ti kabsata, imet na manen wenno kargada manen tilugan niya inarkila na manikot ti sentro ti ili dagiti produkto adi nakamat ko. Ipaknita man pala dagito yan ako ta agi nanaak nabanno ka kiti biyahe wen narutang talo nga aldaw ken duwa nga rabi nga awan kayo wen ta napanak met nagpasyat basit kas tayo tatang ay wen kaya ada ti pasarabok ken ka. Ada manin ko na kumapasarabok ken ka. Anya manin dito tatang. Kino na? Oo. Kore ka ta, iruwar ko itibag ko. O dito yun. T-shirt. Oh, nagpintasin niya t-shirt ken. Nangina siguro dito yung kaputa. Branded tatang. Ay, wen. Ginatang dito ni Sally. Ibagbagak ken ka nga. Sumarunong agbalin niya inam. Kataga Ilocos. Kasta yung tatang. Kaya ko kumamit yung makamam mo. Api nga di yung pagpasyarin dito Ay, saanin? Gaputa ka digil sumarsarunong agdawan ako. Agpakadatanton dito ili tayo. Nagtulag kami kay ni Sally. Mapantanag na edi jay Ilocos. Sadjaytan niya agnaed. Saludsud ko nga mas daaw nga igdi-igdim ko tinakasupot at t-shirt nga pasarabo na kanya ken kunana nga ginatang ti agnagan sali nga kaayan-ayat na kano manong Rupe. Nagtulag kami ken ni Sally anti ko nang tulag taking kuanan nga agnaed tan sadyay agdipon kami niya kasagasawa gabuta balumet ni Sally balo akmet pagpian na awan ti anak da so nga si kanto na ti agbalin nga anak mi total inkarina met nga ipateg na ka nga kaspudpud no nga anak na Darwin Jakam mo manong ko no maragsa ka na wenno saan ididedi akong daway ngemmay sa kadikiti panunutek amangan no nasaysaya at panagbiag ngamin kaslad da kabalinan ni Auntie Sally wenno ti kaya nayat ni tatang nga taga Ilocos siguro namakang kami sa dyan sa anak ko naman na sa anak to na para laba para luto ken para dalos dito'y balay balikas ko wenno sa lutsud ko iti baging api nga napamuling-ling ka ay panpanunutik laing tatang no maawat datan tunga ta digiti tao ken aglalo kanya no maawat nak ni Auntie Sally apay ket din nga saan ket sikatin mo na nga en pagunam-gunam ko keng kuana sikatin mo na nga rumbeng nga ikonsiderar na gaputa adda anak ko ngem inawat na met ti panagrayog keng kuana naragsak digiti balikas ti amak amang ipasimudaag kas na sigurado tiyo umay mi di ta Ilocos tapno agda eden manong Robert. Kadalisin man mong aldaw manong ko insagana min ti bagimi kang runaan nati gamgamit wenno ramramit nga yawid mi
wenno ipan mi dita Ilocos. Awanunay ti adu nga arwaten mi gaputa. Nakurapay kami nga rod. Ken ko na ti amak nga. Saan kami nga agala ti adu nga arwaten no dikit-dikit napapatiglaing nga narami. Nagpakpakadamet din ni tatang kadigiti gagayim na. Ngem tinunana kadigiti suki wenno parokyano na. Nga saan nanto nga isardeng ti trabaho na. Ti panagangkat na kadigiti produkto manipod dita Ilocos ket maipan iti Cagayan. Nakisarita met din ti ama kiti agtagikwa iti lute nga nagtakderan ti balay. Wenno kalapaw nga pagianan mi. Nga itultuloy na kano deti nga upaan uray no. Saan kaming ton nga aglaed? Tingamin kalapaw nga ayan mi Manong Robert ket adday ti punto ti saanunay nga nalawa nga bangkag. Ditoy nga nagpungan iti kalsada tinasa nga bangkag. Isu nga mabalin wenno napintas nga pagmayanan. Gaputa alisto nga madanon dito umay wenno tattao. Ngamin ritira nan ti bangkag ket ditoy nga pinasukan dan ti patingga ti lute ti balay. Nga daytoy ket isulaing ngen ti maupaan babaen iti panangupan ni tatang. Dito'y nga nariknak nga talaga nga desididon ti amak nga umayag na iti probinsya ti Ilocos Norte. Manong ko. Kasama na ni tuloy tayo nilasan iti sumunod ni Pagayang Kuya Darwin nagyaman tayo kadito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, St. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti Baguio, kaya't yung i-konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan. Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, St. Flores Street, Lawag City. Pagyaman ng tiyo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawag Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adda ka diti nalalayng nga aircon technician, stop non ornusen da ti problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center iti Balintawag Street, Lawag City, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City, lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano aging nga malpas ti kayo patakdirin na pasdek, agserbi nga si pupudno ti TMT Construction Company, babayin ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod di Waianae, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Elvis Panabang kay Mrs. Mercy Panabang di Pearl City, Hawaii. Thank you very much Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipod Bakersfield, California, Estados Unidos. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system
aglalo ka DJ filter nga ko nakaisulti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no kamo Robert. Adtoy diri umisong aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalon at ti agong. So dagitoy sumagana nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna nuad da pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet daytoy a pandemya. Daytoy face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadagitoy nga polusyon, germs, virus, bacteria tapno saan tayo nga hanlay nga COVID, tudiket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapnon dalusan tayo, iti agong tayo, wenno, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, ket babayan iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Tatang o may panagnaed iti Ilocos manong Robert. Adamit sumagmamano nga papagayam ko. Empakadak metten kadakwada nga mabalin na babayagton niya saan kam nga nagkikita. Naliday da nga nakangeg iti panagpakadak. Nga madadda nga sumuknor ni liday kanyak kaday di agundaway. No pay jak maawatan. No naragsaka kuno anyan to di agbali nagasat ko. Iti kadak iti nadakamat a probinsya. Kasla sapsapulik ti aglawlaw wenno kasla jak kayat ti maipusing iti nakairwamak nga aglawlaw wenno lugar nga mawan ti mabalin ko saan ko nga kabalinan ti agsulsulo nga agbiag nga awan ti agbalin nga sarukod ko nga ti amak gapoy ti kinaganus pay laeng ti bagi ken panunot ko nupay adumet ten idi ti ammo ka trabaho nga kas kinunak manong Robert. Nagturong may Ilocos wen kabsa awan sa bali nga naitam na mitim ko no saan nga ti kararag ko iti Dios nga sapay ko matagbalin nga nasaya at ti panagyan mi iti amak nga ti baro a lugar nga papanan mi naunwamin na ano nga inulit-ulit ko nga inwaras ti panagkita kinuunig ti balay nga nakayanakak tibalay nga nakapuutak wenno nakakitaak tilawag tilubong. Iti aglawlaw nga malagip ko nga nagtaray-tarayak. Idi addan puot ko kenammo ko niti magna. Manong ko. Kasla agtrekted ti ruwak iti daydi nga gundaway. Ngem iti kasta nga sitwasyon ko nagunit ti amak. Oh, nakasagana ka kadin Darwin. Ay, uwentang nakasagana ako.
adamit tintibag ko, naikarga ko digiti, alaik nga arwate. Digiti saan ko nga alain, nakapinpinda iti, basit nga aparador. Kung ayumet nga, mairikip laing tibalay gaputa, pagdiretsyon yung met laing deti nga, basit abalay no, may kayo, agi pang kadidi produkto, manipot ti papanantayo aluga. When, hindi ka madanagan. Siguro, adan tumit lahat na digiti gundaway nga itugot ka dito ya. Amok nga iso tinakairwa, ma'am. Naragsa ka kiti dedi nga balikas ti amang. When tatang, sigurado, kailiw kung tulakit di deti nga lugar. Masadagdan to nga, may adaptar mo ti bagim, no, adata sa jay. Ken, anya pa iti sa pulim. No, pa'y saan mo nga pudno nga ina ni Sally, kung anamit nga, awatin na ka, kaspudpud mo nga anak na. Adan to nanang mo. Kaputa, naipaidam kayong kaanak ko ti, pamatik ti may nga inata, dua pa'y latitawin mo di matay ti ina. So nga, amok nga ninto sali ti makaipaiking ka, iti kailiw mo nga dungo, ken pamatik ti may nga ina. Panpanurnurinen ti atid dagatrak nga nagluganan mi kinti tatang ti kalsada manipud ti probinsya ti Cagayan tapnon ti gasta agpaabagatan ket danunen na ti probinsya ti Ilocos Norte. Bayat ti panagtartaray ti lugan kaslasaan na may pusing iti lagip ko ti gapuan mi a lugar. Dahil ti sumagmamano agagayem ko nga medyo naliday edi bagak ti umay min panagnaed iti Ilocos. Idinto nga ni tatang ket naganaygay. No agsarding tilugan, bumabata tag merienda ta. Kita metten namigat. Kaputa awam met tinabati ken ininawam met aminen digiti lunglungan ni Dirabiso. Santan nga nagluto. Uwentaw ori sakit mariknak metten ti bisin. Kasta nga rod tinaarami di agsarding tilugan, Manong Robert. Nangan kami ken ni tatang. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururay di regisem kadididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres.
Dito ay nga ramiden dati pa nakaisubli ti husto alang nga tilugan nyo, manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto, di kalidad nga trabaho, manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo, iti na yung kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod iti kadaanan, aging ganin iti kabarwanan na modelo, inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nga nagluganan mi ti syudad ti Lawag. Dito'y nga naguray kami kaputa. Kuna ni tatang ko nga umay na kami sukunen. Wenno dagasen ni antisali. Bayat ti pa naguruuray mi mas daawak. Napintas gayam ti makungkuna nga syudad. Adu digiti lugan, adu digiti tao. Dadakkel digiti pasdek. Saan niya kasi ti lugar mi nga di laeng balay di ti babaknang nga napipintas ti makikita. Dito'y ket modelo di ti pasdek. Tinangad-tangad ko di gito'y. Kasla saan na mauma ti matak nga mangisubli-subli nga mangkita ti aglawlaw Manong Robert. Madamdama pa'y adda nagsardeng a jeep. Iti igit ti kalsada sa anunay nga adayo. Iti ayan digiti karga ken nagtakderan mi ken ni tata. Dito'y nga bimaba ti maysa nga babae ti sango. Ti sango ti pampasahero a jeep Manong Robert. Inasidgan met ni tatang ti babae ket idi makapagdapet da nagin narakop digito. Kalpasan di pa nagin narakop nagpukaw ni tatang ket Darwin, umay kan ditoy. Addan ni antim nga sali nga mangsukon ka data. Kinunana. Masidegak manong ket nagmano ken ni antisali. Oh, kumusta ka Darwin? Dakkel ka gayam eh. Umiso ti panangis istorya ni saldiken ka. Napuner ka gayam nga barito, nagwapo ka. Ay, malakan niya. Kinuna ni tatang. Ngayon mamuyo, awan kinaserbi ti gwapo, no sadot ti tao. Balikas ni antisali, banag nga nagpanunutak Manong Robert. Sadot niya tao. Siguro saan na kayat ti sadot? Ti kayat nakit, agbannog wenno agtrabaho, kinunakit tinakit ko. Mapang tayo nagikarga. Inawagan na ti driver ti jeep nga tumulong tapno ikarga na ti saan may tunay nga adu a karga mi. Nangarkila akong ti jeep nga pang sabat ko kada kayo ta. Inrapin ko itayen iti naggrocery karigitay kasapulan ti store ko. Ngamin ket adun ti kurang di iti lako iti store ko. So nga napana ko na naggatang apag pagisumit. Saan kayo met pa'y siguro nga nabayag ta ururasak ma eh. Nabayag kami met basita siguro nakurkurang yung may isang oras. Kalad di ka nagpasugnod saldi. Agabrut kanton na dati yung ibalay. Inyangaw ni Antisali. Naragsak ni Antisali Manong Robert. Nupay, kaslamadlaw nga des istrikto ti takder wenno di kiti pa nagbalbalikas na. Daytoy ti muna nga impresyon ko keng kuana aglaloy tinibatan na nga sarita. Nga awan kano ti swerbi ti kinagwapo ti maysa nga lalaki no daytoy ket sadot.
kasla kundidit tilangada nga agin innarako pino nagsinnal labay bayat ti panagtartaray ti lugan manong ko. Nakatuon met ti imatang ko kari ti malapsan ni nga lugar kang ronan na di dadak kilapasdek kin kastamit ten di balbalay. Medyo adayo ti ili nga ayan dan ti sali. Saan lang nga adayo ti ili di madanon mi ti sentro ti kunada nga ili apapanan mi. Naunek nasuli ni kabaryuwen no barangay ti ayanda kaputa nabayag nga pinanurnor ti lugan sakbay nga nadanon mi ti balay ni Antisali. Ini makananon kami ti balay kabsat nagmati dira kiti sango na. May nga bunggalo ti balay ni Antisali. Wenno balay da kano kada di pimusay nga asawa na. Manipod iti nagtakderan ti balay duangad pangata ti kaadayo ti store nga ayan ti wenno manipod iti balay ket nagtakder ti store ni Antisali. Linukatan na ti ridaw ti store isutim mo na. Ket imbabami di kiti kargami ken ni tatang. Na ediso ti sango ti balay. Edinto nga digiti greengrocery ni Antisali nga para iti Tiangge when store na iserek da amin digitoy iti nasaong store gaputa pang lawaen detoy manong ko. Ilimalpas ti man naka-iserek digiti na grocery na pan ng tinulbekan ti pan naka-maindor ti balay na abunggalo. O sige iserek yun digita. Iserek yun ta sumrek tayo ni ti balay. Kinunana tibulong ti driver nga nag-iserek kada iti gargaret wenno intugot mi manipod iti probinsya ti Cagayan. Kaya di malpas aminen di suda ito iti salas. Dari ti arkila ti lugan mo thank you. No kasta nga umay ka ayaban ket masapul nga umay ka kaputa masapul ko ti serbisyo ti lugan mo. Imisan ti driver ket thank you manang. Kinunana sige agtugaw kayo pala yung taginana kayo ta dasar ko ti linuto ko yung saganak nga taraon para kada kayo sapain tayo natin mga rabi total pasado alas 4 meten. Kinunana dito yung manong nga napan na indasar di kiti niluto na napintas ti uneg ti balay dua ti kwarto no nakasango ka iti mapanti kusina ketadada iti kanigid mo. Idinto nga dirdiretso manipo iti dakkel nga ridaw ti agingga iti kusina ti salas ti kusina wenno ayan ti lamisaan. Idinto nga no agkurbaka iti kanigid ket makitam dita ti preparation table wenno ti awagan ti bangkira nga adda dita manong ti paglutuan. Adda dita digiti paginuman. Ken iti abay na adda ti dakkel a refrigerator. Ini makailasar may gayon ka mga pasipikin nan ko itay. Kaya tiyong kadimit lang tit sa ganak. Nagpaparti aki tiniti ba manok kabuta damit tarakin ko. Pinaparti ka ka DJ driver sakbay nga may kami jay lawak. Kinunana. Apay nga isupay lang tinagparti. San mo madingin na yaban di kakapsat mo tapno. Isuda ko mati nagparti. Kinuna ni tatang. Bay amon di gijay. Nasadot di gijay nga kakapsat ko. Ken tala kwarta ti pagkikitaan da no adda ti paubram. Napatig ti bannog di kakapsat ko so nga. Kay kaya't kunti sa bali. Nagparti lang iti manok. Saan niya nagpatanda? Nagtulag kami no mano ti arkila ti lugan na. Isulatan. Ngit no, di kiti kakabsat ko pa lang tinayabak. Kaya mga takinubrardak manin tinakatado. Kaya muda nakabakbak na nga. Di dalaan mo no kasano ti rigat ko nga mangiman maneher ti store tapno ti kasta. Adda pagbiag ko. Dito'y kabsat nga dadda nga napasing kadaan ti mo nang impresyon ko kini Antisali. Istrikto ken talaga nga di na kayat
iti kunana asadot. Narugyan ti panangan na imas ti templa ti tinula a manok. Native a manok-manok. Talaga nga nagustuhan. Isu nga, adu tinakan ko, kabsat ko. Dito'y manong ngay nalikunkunen ni Antisali, dagiti nanganan, ketinpan na iti lababo. Dito'y met nga intugaw ni Tatang iti mismo nga supa iti sala, iti bagina. Saldi, napsugkan sa unay, kinunana. Wen nga rod, naimas ti linuto. Sumrik ka na iti kwarto, tala, emon di kiti arwaten. Balikas ni Antisali. Dito'y nga simrekmet ni Tatang nga kasla awan ti sawsawir na. Ti panangipapan ko kasla masansanin nga umay ti amak iti nasao nga balay. Kasla at tagibalayen. Ay when Darwin, dita may sa akwarto ti pagnaedam ha, yung kamiten ni Sir Rick di kiti arwatem dita, ngem urnusem ida. Inikat kon di kiti nagyan iti aparador ta, ikargam tulatan di kiti arwatem. When anti, thank you. Kinunak, maramdaman nga inawak di kiti nanganan tayo. Kinunana, ay, bayan yun ang tita, siya kunti manginaw ka di kiti nanganan, amukmet ti aginaw gabuta, isumet ti obra ki Jay, balay mi ni Tatang. Kinunak, kastaya, magustuhan ka man Darwin no, kasta ti aramid mo, amom ti tumulong. Sige, tamapang ko urnusen, di kiti insang pet ni Tatang mo nga arwaten na. Di kiti arwaten, makaamukan tulatan nga mangurnos karakwada. When? nagidal ko iti nalamuyo takatre. Bimangon at metlaeng ket napangkulinukatan ti basita parador nga kuna ni Antisali. Awan niya talaga ti kargana ngim napintas ti aparador. No ikumpira kiti aparador nga agbakbakbaken ken dandan di mo makita ti langam iti sarming na nga pagpempempe na kiti Cagayan. Adayo nga mas napimpintas detoy, Manong Robert. Dito'y nga rod nga nagutigot wenno dinardaras ko alino katan ti daan na bag nga nakaikargaan di kiti arwate. Binalbaliwa ka kinupin di kiti arwate ken pinagpapagpag ko pa ida. Ket sineggaysak nga impempen ida iti aparador. Makais-isemak wen mano. Makais-isemak gapu ken ragsak. Adadamanen nga nagannen iti panunot ko nga husto ti nagbalin a desisyon ni Tatang, mano.
di makariingak kabsat. Idi rumwarak at dadatatang kani Antisali ti Salas, nga kayarigan dati, nagtipkel at tumatayab, agin narakop da gitoy. Idi makita nak ni Antisali, nakaring kagaya min Darwin, agalas 7 ti rabi. Adamit kit din naluto nga, pangrabi tayo no, makapangangkapay. Kaya't mo kadipay ti mangan. Inururi da ka kini saldi tapno mangan tayo. Mayat lataan ti no mangan tayo. Barbaring no, adumanin ti makan ko kasla itay simmangpit kami. Nagado tinakang ko kaputa na kaimimas ti tinula ang manok. Talaga nga adu ti makan. Ngem, dapat nga no adu ti makan, buyugan iti pagsapulan Darwin. Narigaten no, pangang ka nga pangan, nga di kamit agsapul when no agtrabaho tapnon, tikas takit, maadaan ka manin ti gatang, iti sabali manin na makan. Balikas na. Uwe na anti. Awan ti problema kini Darwin, nagagit deta. Adu ti muna nga trabaho. Ore mangkit di pabusoy mo nga, isunagit agtagibalay. Kino na ni tatang, saan mabali na? Nga lalaki agtagibalay. Anya nga rin ti trabaho? Masapul nga itirwar ti ayan ti trabaho yo. Amuyo, adda ti talon mi iti day dinatay nga asawa. Ada mabangkag, adamit matalon. Siguro nakurkurang 2,000 nga metro kwadrado no di peket asursurok, jak la matandaanan iti adda iti titulo. Ngem manayan na, pangrugyan, nga pagtrabahuan. San pa nga problema ti danom ta, adda iti igid ti waig. Nangato ti ayan ti bangkag wenno talon, nababamit ti ayos ti danom. Kadwang ka iti agtalon, mangalada iti danom iti waig, usar di iti water pumps. So nga, digit iti ubrayon siyaklatan ti makaamu iti balay. Balikas ni Antisali. Dito'y nga kinunak iti bagik. No anya ti nagbali na trabaho kwenno. Trabaho kiti adda kami ti probinsya ti Cagayan. Ket mabalin nga isumit laing ti trabaho kita dito. Ngemawan ti problema kinunak iti bagik gaputa. Narwama ko ni ti kasta nga trabaho. Manong Robert. Madamdama pa'y bayat ti panagsasarita mi nga talo na isagana manen ti lamisaan. Nagsasango kami manin nga talo, ni tatang ni Antisali ken siya. Sabali metaputahe ita Manong Robert. Adobo nga karne ti baboy ken dinengdeng nga marunggay. Ti linuto ni Antisali pagayam ko. Nga may basa diri surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biag kinayat ni pagayam tayo Darwin. Anya ti agbali na gasat da nga agama iti probinsya nga Ilocos Norte. Kalpasan nga pinili dan ti umay magipagnaed iti ayan da sali nga kaya nayat ti amana. Agbalinto ka di nga naragsak ti biag ni Darwin. Dagito nga saludsud papagayam ket masungbatan babaen iti panakidanggay yun tumanin kada kami tunubigat iti programa tayo tinapalabas. Pumakada kami dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malim ti Lunes papagayam, agyaman kam tinkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.